Kāti hae te iwi kei te hē ngā pūrongo e mea ana kua tata oti i ngā iwi e whā o Muriwhenua me te Karauna ngā kokoraho a aua iwi e whā te whakatau. Hei tā te toihau o tētahi o aua iwi, arā, o Ngāti Kurī, a Harry Burkhardt, kei konā tonu ētahi kūrakuraku i waenganui i ngā iwi kāre anō kia whakarokirokihia. Hei tāna anō, ko ngā kōrero a Haami Piripi o Te Rarawa i tērā wiki, i mea ake rā ia, kua tata ngā iwi nei ki te rā e waitohu ai he whakataunga me te Karauna, e hoa mā kei te hē katoa ērā kōrero a Haami. I rū te whenua o Te Waiharakeke i te tauihu o te waka a Māui i te rā nei, e 4.9 te kaha. Hei tā te māngai tōrangapū mō te Tai Tonga a Rāhui Kātene, He tohu anō tēnei kia kaua te iwi e wareware ki te hanga i tētahi kete whakaora mō te tūpono noa. Hei tā tētahi rōpū arotake, e 40% anake o te iwi Māori kua whakarite wai māori mō ngā rangi e toru. Hei tā Kātene anō me whakarite ngā whānau katoa i tētahi mahere e ora ai rātou i te wā o tētahi parekura nui. Nā, kei mua te tono a tētahi rōpū Māori i te aroaro o te kāwanatanga e riro mai ai i te iwi Māori te hautoru o te tūāwhiorangi ka hokona mai ā tērā tau. Neke atu i te 100 miriona tāra te uara o te tūāwhiorangi, ā, ka noho taua iarere hei tūāpapa mō te hangarau kawereo 4G hou hei te rua tau e haere ake nei. Nā te huarahi tika te tono i whakatakoto, ā, ko te hiahia, inā tutuki te tono nei, kia tohatohaina atu te iarere 15 megahertz ki waenganui i ngā umanga toro waea nui, arā, kia renarena ai te taukaea o te whanaungatanga i waenganui i te iwi Māori me aua umanga nui rā. Āe rānei, kāo rānei, ko Pita Sharples o te Rōpū Torangapū Māori, ko Shane Jones o Reipa, ko Kereama Pene o Mana, ko tētahi atu rānei ka eke ki te taumata e mau ai te tūru o te whaitua nui o te motu arā o Tāmaki Makaurau. Hei te Rāhina e tū mai nei e te iwi ka whakarewahia ake e mātou ngā tatauranga motuhake e pā ana ki te rohe pōti o Tāmaki Makaurau. Nō reira, me mātakitaki mai koutou.